Neroris, kalian pernah nggak di rumah sendirian tiba-tiba mendengar ada benda-benda yang bergerak, pintu yang terbuka sendiri, atau jendela yang tiba-tiba tertutup? Fenomena poltergeist adalah kejadian di mana benda-benda di sekitar kalian tampak bergerak atau mengeluarkan suara sendiri seperti suara ketukan, pintu yang menutup sendiri, hingga benda yang terlempar dari tempatnya. Salah satu fenomena poltergeist paling terkenal adalah kasus rumah Enfield di Inggris di mana saksi mendengar suara aneh dan melihat benda yang bergerak tanpa alasan. Ini adalah inspirasi dari film Conjuring 2, The Enfield Poltergeist. Beberapa ilmuwan menjelaskan bahwa ini bisa disebabkan oleh energi yang belum terjelaskan. Namun bagi banyak orang, ini adalah bukti nyata dari kekuatan supranatural. Apa yang kalian percaya, Neroris? Coba komen dan jangan lupa subscribe karena lebih banyak horor hanya di Neror.